hase enyomba y'omugambio yomo o community policing kurwase kenyoro keigembe junction niko bono yasambwa obutuko bugokiera rero abwase kagire buna abantu batamanyiri niko baika sense meyo nabo igo baimogetie amabuta hase bayesiarira nabo igo koyetongia egi abwato omorero na koranda wikagosamba enyomba yonsi nonya nabo niko mugambio yorenga sense meyo asoka na gotama iri gokonya obugima bwaye ekero obutuki bwacha kigori morioka kumanya niki kererete omorero yo kubwata muri kito Dominic Onderi na roboti rwasenchera yuboikirana ege kore kyogo cyane nigo kene kigubutko bo kera rero maiga yenyombe ye moyo mugambyo community policing yasereza Josh Miruka gusambwa imeke nyoro keigembe kigotoka ase wadi abachora bwe bungi amachagoro bwe county ya Kisii atwaigwa mangana aya sana ni kyabutuko kikurate nyomba yayire nande ngonya ataigete gosoka anganere no ariyere teimi igo bono igo gento kito sinyete nkeringa ababago ja gusamba mechando kiyaba bwate aso mukori ebiasara oyo nandi no muromo yase kenyoro gyeitoga amangana manga gutosiraga bono twasirunga emochando no rori tutaranyora paka bono kurengana bamatebe nkeyeiga nigo babuka na konyoranga nigo amabutale ngeke buyare siko enyombe yeiga ayakagire gosiarerwa aso muchiga na gustongia enyombe yeiga ekero tware chukurata chiabe kero twasoka ontwanyora bakanya ni buya maguta nyona maguta bana ase nyombe na monye ligere tirogora igo yari igo gotioka maguta bakabono iga goikirana bananchi bajicha batokonya kire kurate yaba bari myomorero oyo goikira iga nonye nigo niga bonchore kura soro ngoro banyako bagoesokia na kugikeria ekekore keiga asipanyako bagusaba omorembe ase biashara byabo giago are nyombe yaya nebinto byaime binge sana igo dokumenti sana muna bakali biashara na bodoko bwanga biashara kitoko beka bikonya abantu baito ba round iga na ndo bikoya ngairenda abantu baja kwanda bakigore bintu mbosongo abantu bajire ga bange sana bakumetira no mosongo ba ruko ryo nyoga ari bakumiringa ngiye kiabaga ase ite junction umugusio mogimaniga nyarako bogose banyarako bokunyora eke gusigionsi asponsi banyarako tanga tari bya gusamba enyomba yabande kubwa manu muna bagusio koranga twachakire kweba chimira cheito kurugare to kugurunga gusamba enyomba no bakongo na atamanyikana bono iga abagusiba ise guturika chingole bakore kende kemubere bitatu bugima bwa emboli bwo chikogenderera igo kubwa mono onyo imanyetere nga ororire ngogosire anja saba mabere na nyasaye na bakumwabere niko bona banyimbo bo butuki banyako bagosabanya ko bakora butuki babasenchira bwango rikoreto bwasio ku ngambara bya bakore gento kiga na ase bonsi banyako bagosaba abantu bonsi gutwara obotwereru ekere bono engane igera samoko yabanyanyimbo bono twamanya kuburi ekere binde bigokorekana iga neke nyoro ekeningio no mugambito nero totenirete buna intuchike singe tokonyora nero tokora kitoko tebi otokonya ngeke kekenderete abarai abagambi baito moro binde bigokorekana nge naro gosaba iga aseriete ryo monene uchungusie koru sembuse yare kobe patiembe ebe munabu ato mwana nyomba gose familia ya nyomba yarenge ngocha komokonya renge bikosi nikame kuno gukwa bangire omonta akweyeta ribuya maiga yekore kekyo goichania ase nyomba yo mugambi Josh nyarako bakegosambwa obutuko bo kirarero nigo abantu bonsi mona abanyakiro banyako bagosokia sobonge asabanyarako bagosaba abaskari kobwatia egekore kegase nchera yo bwango sana ilikoreta amachibu ngankerikerera nyomba yo mugambi gosambwa encherenga bune yeiga kuripoti Alexen Kiao namba magian Soko TV kurga igase kenyor keigembe kutoka igase junction kurugaiga ase ward ya bochibara bwe bungi ya machagoro bwe county ya Kisii retara ne Dominic Onderi Nyabuto.